sayansi ya bono nigiganitie ubumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology. Aigano edu computers egosoera ime aba nigo bakohonia na kurwa bokoreri bw'ichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igon kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tole chi computer na chi laptop na byonsi bilibire under IT kwa institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigorioka, nkurwa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekerochia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ashenyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekurukwa bono, Aliza Plaza, room nambe mia yemo na isano na ibire, imeyo mochiobo songo. Wosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibire, enoti yemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye ibire, gose, enoti isano na ibire, enoti ibire, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi. Inee Gaki igomboronge toronge ichimbo cheto konyorore chingaki chinde kene pi ntobwata borira se chinyagitari aho nyagitari cha serikali chinyagitari cha banyane yatokana nga chinga kinchirororo obwenera takorora omurweiro wetirase umunyagitari yo labda gotebringa chinsagete inchu chinga kigete orore omurweiro yatokana nga yebono kwarure gose mugondo kwarure gasi yao ingomyo gato chinyagitari insa chiri nchireka gosensa sapa yatokana nga kwarastiro ngoli mambya erongoli ibono no ergo sene magime erongoli yabeiro bokima yatokana nga kwarengene chindagera chinyinge chindagera chiri cha kendire umurwere kwara kumwira gosensa sapa bona watangalira mapema anakonyora barwire bande labda babekire gosena aseketa abantu batariko barigereria ano genda to gwita chisimi ndageta korora mondo minto ndageta korora muswati minto ndageta korora mumuno minta abwe asale ya asale tariko rigereriwa asenge nchonga wakire simi wate tariko rigereriwa wakire munyakitari wakire bana bamino bona yatokana nga ayo mwenyene utageta kopetererio genda ororo nande tariko rigereriwa gogo ikororo bono labda tobekite mane maski labda tubwati tia majikale bwana takobororo bona yatokana nga kwangere kwagechira bana bamino kwagechira bairi bao ngota gatokora of course no yomino nani no gweto morore anu bwati chindagira Gaki umurwire na rwalete konyororo rwete gosono bokima bwa bairo boro kwarasti gosene jingeni cha kendire bono Gaki taribobe bono nari ta konyara kolia inchuna mabere gose liquid getego ndagira getengororo bujaigo gosene litunda at least lakini rende kuachire kwangere kuomania abande nga kimutanya gontebya mwana mintaru walete sichui nini bono kwagechiaba abana barumba bwate banyorire na barumba bwate umurwire bagechiwe bona kwagokiwe bona kinko bolinga ki etabyeyo
yogocha mapema nomatinza cha nyagitari etabia iyo yokorosie ndagira narikwangia kuomani bali baroro bamurendete basumbukire bamurende chinga kichonsi mwana ngo chiere yaleta tiriko chiyaleta bichangiya na keka ore nkobolinga ki etabia iyo embwe iyo amakora yatari amaya gochia saba mino ayakogokiri na keka nkobolinga ki Inee Gaki igo Mbuya nandi yatokana chinga kichinde nga bali bakurenda nyagitari mbale bakubweni nyagitari mbale babwata uduma fulani nyagitari kwa sababu kole nyagitari yatokana nga omonto orura atambe orure nyaribali orure bobasi orure mumachoge orura sarure onyorirwe ochire onyole nga chinga kichiri achire nali abande bagosokirwa batenga chinga kichiarire nere naganeti either achikorusyo yo mwabo kurwasi nyagitari egera mwali baga atene no yonde osamo bwatire asenge nchori ole mali akoreki orosire yatokana ngo musika naregeita ere noko babe toka karuga iga bono yatokana ngo obasugumire nabwate ndagira labdo musugumire nabwate tamosi yatekire yatokana abanyagitari korwalia yani mbabwati utu mbabwati bo mwanya abantu eme yabo ngaki yayoyo nyoruru mobeke kando kakyasenge njanyorirwe abantu ngonyoru bale osomondo nakira no ena maguru bono yatokana nga ogosugumo yonde kurumari mubwate kusene biboko mogo itabantu abantu mbabwato morweire abanyagitari go cyangwa te bale rusha abantu avuga gakitari go cyala tabichange ya shuali because abantu bali mbabwato morweire nandi barora mabera senge njona baki umuntu otomirwa isiko go segenda lete ryo gogete inchuga igatudumie yatokana nga no regeita oboreti omote otagete ko mukani ngataso ago cyanyagitari bono wikira bungo nyaroringa era ogechiwe aingo gorore gasya of course lakini rende chinga kichinde tigatwarigereria na twaranga kichinga kieji oyotomirwe nane no walenge maiga bono tabie tiru chiabangija tigakwa kabante biboko tigatokonyera abantu baire buna mwanya abantu ikiagera nane no ganetia maya orio ndagakoraki agokorerwa bono kiagera ngo boliga ayo musigari umokore nyagitari umuntu onyoriru marore nera mabera motenga ki yaja bono minyokia nando irane ikiagera ngo bolinga embwe iyo etabie iyo amakora yatari amaya go chiasa abande egera ngo bolinga Inee Gaki igo Mbuya.